Agorwyd Pont Menai ym 1826. Creadigaeth Thomas Telford, y peiriannydd o'r Alban. Doedd dim trwyddedau modur y pryd hynny wrth gwrs. Yr arfer oedd i bobl dalu tollau wrth deithio ar hyd y ffyrdd, a doedd Pont Menai ddim yn eithriad. Cynlluniwyd y bont i gario cerbydau a dynwyd gan geffylau. Mae'r ffaith iddi weithio'n gwbl foddhaol am dros 100 o flynyddoedd yn dyst i ddawn a medr Telford. Ond yn ystod 30au'r ganrif hon, adnewyddwyd yr hen gadwyni gydag offer newydd, ac fe ddiwygiwyd llwyfan y ffordd ac agorwyd llwybrau i gerddedwyr. Rhaid wrth waith cynnal cyson ar y bont, ac mae'n hanfodol i'r sawl sy'n gweithio arni beidio a gofni uchder. Mae Joe Hughes o Borthaethwy a John Williams o Fangor wedi gofalu am y bont ers dros 30 o flynyddoedd. Dwi wedi bod ar y bont mae 10 mlynedd ar hugian ac mi da ni'n gwneud y maintenance i gyd ar y bont. Da ni'n mynd i fyny ar y pileri a da ni'n checio'r oil sydd yn y saddles. A hefyd da ni'n gorfod gwachod a sbio'r mesur a faint mae'r bont wedi symud. A mae hi yn symud rhyw 3/4 modfedd yn ôl neu yn mlaen. Rhai blynyddoedd yn ôl oedden ni'n ar ddiwrnod braf yn medru cerdded y cadwyni o un ochr i'r llall. Ond erbyn heddiw maen nhw safety regulations wedi dod ar yr ystolion. Pan da ni'n gorfod yn mynd i fyny i checio'r oil ar dop y pileri. Mae'r ystolion yma efo'r safeties arnyn nhw yn gwneud hi'n anodd iawn. Wyrach a chi hitio'ch pen yn yr ochr neu eich y ddwy benelin wrth fynd i fyny. A mae'n gwneud o'n annifyr iawn i ddringo.